Prośmy Pana Boga, by pobłogosławił grób naszego brata. Boże, Ty natchnąłeś sprawiedliwego Józefa z Arymatei, aby złożył ciało Zbawiciela w nowym grobie. Pokornie Cię prosimy, abyś w Twojej dobroci pobłogosławił grób, który przygotowaliśmy dla naszego zmarłego brata. My składamy jego ciało w grobie. Ty przyjmij jego duszę do nieba przez Chrystusa Pana naszego. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Pana Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią arcybiskupa Zygmunta. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszego brata życiem wiecznym. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Wprowadź naszego brata, biskupa Zygmunta, do nieba. Jezu, Ty obmyłeś naszego brata, biskupa Zygmunta, wodą chrztu. I w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych. Jezu, Ty posilałeś naszego brata, biskupa Zygmunta, najświętszym ciałem i krwią swoją. Daj mu udział w uczcie Twojego Królestwa. Jezu, Ty pozwoliłeś swojemu słudze składać eucharystyczną ofiarę. Spraw, aby Ciebie chwalił na wieki. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata, biskupa Zygmunta. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się tak, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest. Radia com ti. Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twojego sługę. Jest choroba, Państwo, zobaczą. Wyzwól go z radości.
radościach raju z Twoimi świętymi przez Chrystusa Pana naszego. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, kto...